Pini India detpi adang along ingdeng 78 India Independence Day ketalon pon along pachetongdunsi Bokajan along ta mesen me-et pensi talondun pen pachun ponlo. Jaimek ateng pen Bokajan BSA CCI pathu aklam along adap porphai 9 apor Bokajan SDPO Civil Sangpi Debahuti Bora adim pale ponsi karlitang atum aphan chikimo ponlo. Adunthu detpi alama ingthur pondet pen march past kedamji atum angbong chepachini apor enlo. Assam ahavar along keklem kedam lapen kachingthur amo lapen kematha pon ason alam rat angno lamthe jai ponlo. Laso pen aphi CRPF, ASRF, college students lapen higher secondary school students atum pen march past kedam paklang ponlo. Adunthu Assamese, Karbi, Garo heihui atum pen methang methang pindeng sumpot pen kekan paklang pon. March past kedam kelang menei kechengsi angdeng lake Bokajan College, hini angdeng Vidyasagar High School Girls, kethom angdeng Pranab Jubilee College lapen best discipline lake Bokajan Kendriya Vidyalaya School atumsi nong-e chepalong ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.